Ní honan ar na Gaeilge agus ar an bhéarla. Iné a ní sin a rinne iné a cleachtú mo chuid ar na héin, dí fri coppla daine dú chudé mar a ní tú an dá ar an Gaeilge. Den ár lechan, tá sí leis an uam sin a dhéanas na Spáinní agus Cutch agus Tom Jones sé san uam sin chud mhór buillí begad an teangaí ceann iné cheala ar an chud chrapanach sin as ceann chúil na bhíocail tosaí. Dar lechan na Gaeilge stop iné crag a bháin den teangaí ra. Den ár chúil tá sí leis an uam atá lár an ocail béarla pleasure, scar amach an uam sin zzzz agus dírí de hangaí níos fuide suas na mar tá le zzzz bar de hangha níos fuide suas. Fertí sin isteach i limistir ar chúil na Gaeilge thu. Tá cinnal de spectrum anfásta leis an ár chúil. Is féidir go mbíonn sé éadrom go leor na beagnach chu trom leis an zzzz sin héin is pleasure. Mar tá muú mar hampla. Agus má tá droch cheangal chuí de hangaí mar tá agamsa, ní forrast bar na teangha a dhéirú suas, agus is dálaí gan na fuamaní seo a bhascú sa gráchaint. Ach, cleachtú a dhéanas dul chun ceann.